Oh sa püha Peetruse haisev trussikukogu. Hei, Olja on siin ja kogu see asi läheb 1,000,000 korda paremaks. Sest et mu isa käis külas mul ning ta tõi mulle ühe väikse kingi, mis teeb, kui mitte teile, muidugi ma loodan, et teile ka, aga kui mitte teile, siis kindlasti mulle teeb elu nii palju paremaks, kui vähegi saab teha. Vähemalt ma arvan. Ega ma ei tea. Aga vaatame. Nüüd lisaks sellele, et mu isa tõi Tallinnast asju, mida mul oli vaja, mille eest ma ilusti ka talle maksin, nagu näiteks uus tagastange aubile. Parkkandurit küll ei ole, aga ega need nii ei töötanud. Ning terve tagatuli. Siis ta tõi mulle ka varajase sünnipäevakingituse. Täna on meil 9. august. 2 kuud varajase sünnipäeva kingi, milleks on mikrofon. Kõva värk. Ma loen natukene, mis see endast kujutab, sest et see kõik on elektriline ning ma ei saa elektriga hästi kokku. Aga suures pildis kõik need asjad, mis ma siiamaani olen filminud, on tulnud minu kaamera enda mikrofonist, telefon, kaamera, mis iganes. Ja need on olnud väga masendav redigeerida just nagu nende helilevelite mõttes, sest et kõiksugused asjad, mis on natukenegi valjemad või siis natukene teise helileveliga kui muidu, näiteks see, siis juhtub see moment, eriti kui me tegime seda, kui mina ise või siis kui ma koos Getoga tegin seda Audi tagumikku, siis need helilevelid olid lihtsalt siukene peavalu, et korda saada, kus iga kord, kui me peksime seda, siis helilevelid klippisid ära, ehk siis ta hakkab lõhkuma siis kõrvaklappe või kõlareid. Ja niipea, kui me sinna otsa midagi rääkisime, siis ei olnud kuulda seda juttu. Pluss me olime vahepeal natukene kaugemal ja siis oli ka raske kuulata. Ja siis ma ei saagi mingisuguseid, te olete ka välja toonud, et mingid kohad on natuke liiga vaiksed. Ja see ongi just sellepärast, et ma panen küll põhja need vaiksed jutud, panen oma siis selles monteerimise rakenduses panen heli põhja, aga see on ikka maru vaikne, sest et parasjagu ollakse kaamerast eemal. Ja nüüd see värk peaks paremaks tegema. Nii et ma loen siit ära ja siis kohe testime. Read and understand the instructions and safety guide completely before using the product. Okay, kus kohas see manual on, aga kus kohas on see õpetus või dokumentatsioon selle jaoks, kuidas seda kasutada. Scan for more info. Jah, skännime siis. Nii, see tundub suht lihtne. Mul on 2 sihukest asja. Siin on pildid olemas, et üks läheb inimese külge ja üks läheb telefoni külge. Ja siis ma ühendan selle lihtsalt oma telefoniga ja selle panen enda külge. Ja siis enda kaamera rakendusest ma ei saa seda teha, sest et minu kaamera rakendus ei luba siis võtta seda, valida, mis mikrofoni ma kasutan, see tuleb alati sealt. Nii et Rode'il on Rode on täiesti tasuta rakendus, millega saab seda teha.
Nii et jah, need peaksid olema juba siit paaritunud. Ma loodan, et te näete. Kui ma nüüd hoian neid nuppa all 3 korda, siis peaks siia oranžid tuled tekkima. Ühel on aku kohe tühi, aga vaatame, kas me saame kiiresti mingid testi tehtud. Nüüd see peaks olema ühendatud sinna, töötama ja nüüd testi raames siis ma ei tea, kuidas see minu juttu nüüd mõjutab, aga lihtsalt testime. Kui ma siin niimoodi mängin, kui hullult palju see selle üles võtab ja kui hästi mind üldse kuulda on. Ei tea, proovime. Ai, endal hakkab kõrvadel juba valus. No nii, ja siit on siis test kaamera enda mikrofoniga. Kuidas mu jutt nüüd peale jääb? Kas minu hääl on nüüd vaiksem? Ma räägin umbes sama kõvasti kui ennem rääkisin ja teksan umbes sama tugevasti nagu ennem. Ma arvan seda, et ma ei hakka tegema seda, et on ilma minu modifikatsioonita fail ja siis minu modifikatsiooniga, sest et lihtsalt see on väga jõhker kõrvaklappidele ja ma kujutan ette kõlaritele ja keegi ei taha seda kuulda, nii et kõik need tulevad minu helileveli eraldi seadistamisega. Aga lihtsalt vaatame, kuidas see kostab siis minu mikrofonist. Lisaks see muff siin peal, see peaks tuule ära varjama. Nii et ma olen tuule käes, tuul puhub. Ma ei tea, kui hästi mind kuulda on. Ma loodan, et võiks olla hästi, sest et see, kui tuul minu jutule vahele segab, see on väga kohutav. Ma ei oska seda sealt välja võtta, nii et ma alati üritan filmida siis, kui on võimalikult vähe tuult, kui üldse. Ja siis lähme proovime tuule käes minu tavalise mikriga. Jah, täpselt samasugune tuul on nagu ennem, nii et võib-olla isegi natukene nõrgem tuul. Nii et kui siin on rohkem tuult kuulda kui võrreldes selle mikriga, mis mul oli, siis minu arvates on see mikker väga palju parem. Jah, kindlasti on praegu vähem tuult. Aga lähme edasina. Ning lisaks see mikrofon peaks siis töötama kuni 100 meetri raadiuses, mis tähendab, et võt kus ma olen. Ning ma ei peagi täies kõrjast karjuma, et oleks kosta. Ma arvan. Ega ma ei tea. Vaatame, mis siis nii-öelda editimis või monteerimis, redigeerimis, mis iganes selle protsessi käigus välja tuleb. Nii, nüüd ma jätan ukse lahti. Nüüd ma karjun palju rohkem. Nüüd ma räägin juba päris valjult. Vaatame, kas mu enda mikrofon ka võtab selle heli üldse vastu. Ja kas mind on üldse kuulda siit? Ma arvan, ma ei tea miks, aga ma arvan, et see mikrofon läks täiega asja ette. No nii, mis te arvate, kus ma olen? Kas X5 taga, X5 sees, lihtsalt kaadrist väljas või X5 katusel, mis on kaadrist välja jäetud, just kui oleks
tillist tõmbamiseks. Ma olen 3 sekundit ja mis sa arvad, kus ma olen? 3, 2, 1. No. Ahah, ma olin X5 pagassis hoopis. Huvitav, mis siis juhtub, kui ma üritan joosta. No nii, jookseme. Asi, mida ma väldin, sest et mulle meeldivad autod ja ma liigun igale poole autoga. Ja nüüd jookseme tavamikriga. Ma ei tea, mis sellest tuleb, aga täpselt samad konditsioonid on. Ok, ma ei viitsi uuesti X5 pagassi minna, aga ma olen enam kui kindel, et mind ei oleks sealt X5 pagassist kuulda, kui ma kasutaks oma tavamikrit, nii et jah. No nii, nüüd on Rode mikrofon testitud, justkui. Vaatame, kuidas on. Ja saate ka ise öelda, mismoodi teile kõlasid. Äkki minu kõrv on petlik. Ja siis ma räägin täpselt sama valjusti kui ennem. Siin, mis nüüd tuleb outro. Ja see tuleb outro, ma ei saa seda ikkagi teha. Aga noh, teeme siis niimoodi, et see tuleb praegu ja kohe siia otsa tuleb outro, siis on kuulda, mis vahe sellel mikrofonil tegelikkuses on. Ja ongi kõik. Nüüd tuleb outro. See kindlasti ei ole ka sponsoreeritud video. Mu isa lihtsalt kinkis selle mulle. Ja kui sulle millegi pärast meeldis see video, sa võid panna sellele like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, siis kindlasti subscribe mu kanalile, nii saad sa näha, kui minu uued videod välja tulevad, mis üldjoones on siiski autode teemal. Ja nüüd varsti loodetavasti parem kui kunagi varem. Küll aga mul on mingisugused asjad, mis on juba ilma selle mikrita ära lindistatud, on olemas. Aga see selleks. Nii et ja kommentaaridesse. Aitäh, Hissi, et mulle sünnipäeva kingi varem ära tegina. Kaamera täiega viltu. No nii, arvasid, et on kõik selle mikrofoni testiga. Mitte päris. Hakkasin kokku monteerima seda videot ja üks asi, mis mulle kindlasti silma kriipima jäi, oli see, et see Rode rakendus, mida ma kasutasin siis, et seda mikrofoni ühendada, see kvaliteet, mis seal oli, kuigi ta oli Full HD peal, siis ta oli niisugune natukene krobeline, sest et ilgelt palju putukaid on. Ta oli natuke krobeline ja mis ma veel nägin siin õues jalutamise ajal, oli see, et ta oli olnud HDR-i taga, nii et need valgused olid natukene mööda. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et kas videokvaliteet või helikvaliteet. Ja siis ma mõtlesin midagi veel välja, on see, et kui ma kasutan juhtmega kõrvaklappe, siis peaks ikkagi heli tulema sellest juhtmega kõrvaklapi seest ja see läheb ka juhtmega nüüd telefoni külge. Nii et nüüd me siis testime seda, et kas ma saan head helikvaliteeti selle mikrofoniga ning head videokvaliteeti selle kaameraga. Nii et see tähendab seda, ma lähen jalutan nüüd kaadrist välja. Ma olen täiesti kaadrist väljas ja kui nüüd on minu häält hästi kuulda, siis seda kohe kindlasti ei ole kaamerast tulenev heli, vaid see on sellest mikrofonist. Kusjuures ma astusin just paksu tuule kätte niimoodi, et kui mul oleksid lokid, siis need lehviksid.
nii et saab seda ka veel korralikumalt testida. Ning lisaks sellele, et me testime seda mikrofoni kvaliteeti, kas ta ühendub korralikult, high dynamic range peaks nende pilvede peal nüüd töötama. Nii et jah, põhimõtteliselt kõik asjad said ära testida. Kui nüüd see ei tööta, mikrofon ja kaamera rakendus ise, küll ma proovin midagi välja mõelda, aga võib-olla ma ei suuda. Nii et siis tuleb, no see mikrofon on nii ülihea, et siis vist tuleb videokvaliteedist natukene alla anda. Aga kui see töötab, no siis on ju super luks. No nii, ei olegi vaja mingisugust väljamõtlemise asja. Ma istun siin X5-s, ma loodan, et mind on siit läbi akna näha. Ma teen kätega mingisuguseid veidrusi ja nüüd see paneb minu arust paneb nagu lõpliku tõestuse sellele, et see mikrofon töötab, see ei tule minu kaamerast, sest et ei ole mitte mingit võimalust, et minu enda kaamera kuuleb mind praegu siin X5-s rääkimas. Vähemalt niimoodi, et ma räägin täiesti rahulikult, ilma et ma karjuks. Täna on hea päev. Anyway, ma lasen teil nüüd minna. Like, kommenteeri, subscribe'i, kõik muud jutud. Aitäh!